zongah siseh kan i lawm tuk. Uh, keimah cu na kan theih cia bantuk in khan Manak Lin cu ka si. Ka si i keimah nih kan lungthin chung a ummi dihlak in ka chim lai cu ti ka chim lai na ti ka palhnak zong um kho men ka palhnak um zong khan rak ka theithiam u law uh, keimah zong nih ka palhnak um si ahcun fawle zong in kaa ṭhinh khawh nakhnga rak rak theithiam u law kaa ṭhinh ko lai khan va chim zong kha kan duh fawn hna. I atu lio hi uh, Valau nih Kawl ralkap lei nih phone ah an chim ahcun ca an chuahmi kha um. Ca an chuahmi kha um tikah khan mah ca an chuahmi in khan mino pawl phone ah an chim. A bik in cu mino hi ti kan duh deuh ko hna. Mino pawl atu kan nau le tete atu nizan tihni ah siseh kan nau le tete kum tling lo zong an lak hna an tlaih hna thawng kan theih. Kan theih tikah hika hmunhma a ummi kanmah zong nih siseh kan lungre thei i kan lung zong ṭha lo kan ngaih zong chia. I mah tikah mino pawl atu bantuk in hin caan ah hin phan te lai timi hi cu nan rak theih cia cu si cang ko tikhin cun kan ruah cia cu si. I a phan te lai tikhin cun nan theih cia hnga ding khi si cang ko i hika hmunhma ah hin maw ṭuan ṭhan ding in kanmah sin kanmah sinah ṭuan ding in hin nan rak phanh nakhnga ding hi a hau tuk cang ti hi cu nan rak i fian ding cu si cang ko. I atu kanmah sin ah ra thengmang u tinak zong khi si theng lo in khan mu a dangdang CDF zong an um. Atu kanmah CNA zong kan um. I hika lei i Hakha lei zong siseh a dangdang lei zong ah siseh Kawl ralkap nih an tlaih thluahmah hna tikah nannih nih tah khoika dah dah nan i thim lai timi kha i thimnak lungthin kha cu nanmah nih khan nan ngeihmi kha si. Nanmah nih khan nan ngeihmi si tikah khan nanmah nih nan thinlung ah Zeitindah um? Kawl ralkap sinah nan luh a si ahcun kannih caah cun a har tuk cang. I Kawl ralkap lei sin luh loin kanmah sin nan luh cun kan in don peng ko hna. Rak ra peng u. Hika hmunhma ah hin nan rak ka peng khawh nakhnga ding hi mino pawl nan zapi te cungah siseh, upa zong siseh, ka zun hin maka zun Victoria Base ah hin kan innka pi hi kan in piak lengmang ko hna i rak ra lengmang te ko u. Law atu ah hin cun a tlai tuk cang. Tuan deuh ah hin rak rau law tihin kan duh chinchin mi hi si. Hi bantuk hi bantuk sullam hi a si te lai hnga ding hi cu tuan te ho paoh hi tuak cia dih cu a si cang ko la tikhin kan ruah hna. Nan rak tuak dih cia cang ko la dah. Atu cu minung cu hi bantuk in ma bantuk dohkhennak a um fatin te hi cu a sung hmasa pangmi hi cu hmanh ah minung hi an i za bal lo. An i zat bal lo tikah minung cu an auh ṭhan peng hna, an kawh ṭhan peng hna tikha cu paoh theih dihmi a si. Theih dihmi a si tikah khan mah kha tuan tein nan rak ruah cia cang ko lai. I mah tikah duhthimnak zong kha i tuah u law zong kha chimh kan duh fawn hna. Atu ah hika hmunhma nan rak ratnak hnga ding ah hin nan tlai rih lo. Atu te ah khan i thim cia u law atu te ah hin vun ra u zong kha chimh kan duh fawn hna i hika hmunhma ah hin kan pu le te zong nih hin kan pu te zong nih hin tampi nanmah caah khua an ruahmi zong a um lai. I hi bantuk caan zong ah siseh nanmah ca zong ah tampi an tuah khawh hnga dingmi tuah ding zong an i zuammi a um lai. Mah tikah lungretheih tuk lo tein hika hmunhma zong ah siseh a kan zohtu nan zapi tein pakhat le pakhat zong rak i chim u law zong kha ti kan duh fawn hna. Hika hmunhma kan phaknak ah siseh kannih zong ka zong hin CNF CNA caah tiin rian kan ṭuannak ah siseh Zeitluk in har tuk ko hmanh sehlaw, zeitluk in a fawi, cheukhat nih a fawi ti zong an ruahmi zong um ko lai, har tuk ti a ruatmi zong um ko lai. Natein hika hmunhma rian kan ṭuannak hi zeitluk in va har sehlaw kan pumsa hi fak ko hmanh sehlaw kan thinlung chung cu hna ngam le a dam cu. Zeiruangah ti cun miphun le ram ca rian kan ṭuan timi hi kan thinlung chungah um. Kan thinlung chungah um tikah mah miphun le ram ca i kan ṭuanmi kan thinlung nih hin thazaang tampi a kan ṭhawnpi fawn. A kan ṭhawnpi tikah zeitluk kan baat zongah siseh, kan thah dih zongah siseh, kan ngaihchiat zongah siseh, hihi rian kan ṭuanmi te nih hin kan hna hi a kan ngamter. E a bik in si fawn sehlaw, hika hmunhma i ramleng a ummi si hna seh, ramchung a ummi hna si hna seh, hi bantuk thazaang na kan peknak cung zongah siseh, kannih caah cun mah kha ngandamnak pakhat pi zong si fawn, kan ngan an dam tuk fawn, rak kan dirkamhpi peng u. Na kan dirkamhpi peng a si ahcun kannih caah cun mah kha a zapi te hmailei ah siseh, kan ṭuan hnga ding thilri zong siseh, atu i kan lonh cangmi kan thilri kan cangmi kan ngaihchiatnak vialte siseh, kan i ngaihchihnak vialte siseh a tlau dih mah kha kannih caah cun. Mah tikah rak kan umpi peng zungzal u. Na kan umpi peng zungzal khawh a si ko ahcun kannih caah cun hnangamnak nganpi kan nei. I hmailei kan kar hlannak hnga ding zong ah siseh, kan tha a nuam i kan lungthin he a ṭhawng chinchin. Kan lungthin a ṭhawn chinchin tikah hi bantuk in ralhrang pipi zong hin ra ko hna hmanh sehlaw kannih caah cun inn lei kha inn lei kha tuak in khan ti in khan silo mipi zapi nih na kan dirpi tikah khan inn lei hi chikkhat te cu kan thlau ta ko. Kan thlau ta i hmailei zong ah kan panh chin lengmang ko e zong kha kan chim ta chih zong kan duh fawn hna. I mino pawl nan lung ka rak i thim ko u ti kha chimh zong kan duh chin fawn hna. I a hnu lei ah peh awk a ummi le tlawmpal te biahalnak um seh le mah ah khan ka vun chim chih ṭhan te.